ciai maw, tu laitak Tulsa a thang ziahziah pen. Bang hanga Zuaulenten Tedim la nuam hiam cia ken ka kankan ka kankan cianga miuteng taipuai dinga a sum nek sim uh tam lo ta makaite pen tua a tun pen sum guk nek a maw amau sum teng zong kikhen ngeingai e. Nung lama na thei a numei phiangsa non khat hong ko khawm teng zong amau zong kilem nawn lo e. Maw. Kei hong ko ngeingai teng zong a kilem nawn hi nawn lo. Tua hi cianga na pen ki-uitui luailuai a maw, ki-uitui luailuai a ot ot ding hi lo. Hun khat nei, hun khat nei, man taka tuanga i dinna khat man taka ding ding. Kei bang ka dinna khat man taka ding kai cianga a Zomi Women Power te la la kilem lo la om lo. Tuanga ki-uitui kei a mi ko la om tuan lo hi cia om hi lele. Tun kei hong ko teng zong amau sum vai teng tawh kisong sawlawi ta e. Ka et gige mah e. Na thei a, ka et gige mah. Aw, hi dana kam hang taka a paupau teng bang a ciang a tung tam ka ci. Na thei ding ua tun na taw lai i makaipi nu zong sui zuak a nisim ina sui zuak a zungbulh zuak a om kei ve. Koi ah ei a Zogam teng, ei Chinpi ne i teng sawm vei zong Kawlten hong thulon ni peuhmah lo. Tua pen pil zo nai lo. Mipi teng lungkhamsak, galtaisak, mipite i banga chui tui miei i khempeuh pen na tu na ta khanga at kik ding hi ziau lo. Bang e federal nai ngai, federal khong ci peuhpeuh na ngah loh di ven, a koi a federal dong tai zo ding nai vua ek ge bi lele. Tuma kum 5 lai khua zong bang e sang khong a kah teng cina ZFU te khong warning khong na pe ve vua, tua kum 5 lai a sang kah lo tantan a om le Zomi khempeuh khangno teng khempeuh hai khin lo dia. Na muhna uh toi lua. Tawlai i, tawlai i a min pua ina sum dong ding bek e. Sum de sim ding bek e na thei uh. Kei bel tuni ciang dong ka sep ka bawl Zomite a ding ka sep ka bawlna sum ka nek sim niangtui hai khat zong om nai lo ka piak vive. Zomite a ding a cih nak le ko ka zonsa pana ka piak bek, kei bek ka kisuanna om lo, na ut hong gen. No bel sum ne sim nuam vive a. Tawlai i a ciang pia sum dong e. Tua teng pen no tun buai ta, na sum teu bei ta, zang mang ta. Tua tawh miu teng ding ci khua a kipan hi lel uh cin. Ek gep hi lel uh ce. Papi hon. Na dau zong pai ken teh. Thei vo. Kei bel tuni ciang Zomite sum ka nek sim om lo. Zomi Women Power sem i ngei. Sum limlim pek khat zong mu kha lo. Muh sawm lo. Nek sim lo. Nek sawm ngian lo kai ciam a. Na ut uh le la mengmeng vo, beng beng ngong le lute. Na gen zo zong sawt lo ta. Tidim lai na bang hih ding nai vua. Bang hiam na sep zawm tua comment pa hai sa lua ka nuih bang zenzen thawn lian ce. Fei account khong tong kah toto kei vo. No sum nek sim nop man khong a sum dongdong ina. Sum dongdong ina na sum don teng a bei cianga na cihna uh thei lo na i ciang ua tun gal do ding a ci lo. Dak zani ka theih cianga awk tua cianga pauh pane. Bang a Tidim la nuam den kei maw kua le a bang deihna ia a ngah ding uh la om peuhmah lo a mipi teng lungkhamsak cia kei a lung na khamkham hi ve. Zani muk heliat ka khuak puak lian. Tuma kum 5 lai khong a sang kah teng warning hong kipia hi. ZFU te lai khah lanlan nak zu muai lua e. CDM lut un ci tu CDM lut teng a buai ngeingai ve. Pawlkhatte bang CDM lut uh ai caka hi gamdang zong zin thei lo. A bo a teng uh a susia e. Na bek vua. Tong ka cih cianga Naypyidaw khong kilak khin ina ei lam pan do kul tai a cih ciang bel long uah. Hi ta nai ngan long lutlat ta ding ahi le bel maw. Do lo phamawh ai le zong ei zong ha i neih teng kikhon kei ve ni e maw taw. Aw, long uah ma a la pen si taktak ta ding. Naypyidaw zong kila zo ta. A Zogam bek kisam lai hi le bel do ding hi lele. Tua bek a pai zia e, ei nai ngai i thei lo ten zong tua ciangciang bel thei e. Lau lua maw, no sum gu ina. Tun hong kiphei, hong kipho la kai cianga lau lua maw. Na melte hong mu kai maw tua fake account melte. Dedet dedet ko khua sunga zong tam peuhmah. Ko tholsa zong a makaite hon khat. Tuate khong i lai ding e. Maw. Sum guk nek nai ciang ua lau lua maw no. Heh puai si cia. Hi za Zomi le Zogam na panpihna thupi hong sa lua. A kipanpih den ai ve. Tua i cianga tua na na hoih i sep mana na hoih nong delh kik hi lele ka cih cianga. Kei zong ka sepna khempeuh Zomite man thang pia e. Tua pen ken ka panpih lo ken kua panpih ding. Hi zah ta Masu in, Masu product te hi zah khong a cih pen kei zong man taka ka din mana no zong thang pia e. Kei zong man lohna khat om le no zong tha hong pia tuan lo ding a. Tua na ni ziau le le. Kei zong kei hi zahta tha hong pia ka mipihte a ding ka pau theihna. Kei voice power ka neihna pen hi. Kei social media platform ai cianga ken hi teng pana gen hi ziau. Nunglama sitta susang khua zong kuama pau ngam lo e, Zomi Innkuante nangawn. Ka pau khit dikdek cia lai a post ngam pan e maw. Tua ma kei Kawl pau tawh pau ka TikTok ah a teng nih bangin ai nai ve. Kawl ten thei maw. A fake a gen mang kei aw, Zoland makaite kisuang lua ni ciate. A kisuang lo tai, hua fake account tong ang kah kei tai sum gu hon. Amau teng sunga sum vai tawh a ki tu lai ta ki nga li nge ngai e. Kuan ne sim la kithei lo, a sum teng uh mang hi photphot. A sum teng uh, myo teng tai puai, myo teng tai puai, a don ziahziah teng uh a mang hi phot e. Tua lai ye ci sagih ve aw nang kuaman ong, kuaman pe nawn mahmah kei, a pe lai teng tawh hai. Tua mi hai ve om veve leitung a maw. Mi hai ve om veve ye. Mi hempeuh pil ding sa vet kei aw.